est nu. Je demande la parole. Je demande la parole. Je demande la parole. Pour me poser en ton lieu. Pour te souffler d'où je pousse. Voici ma voix et ma bouche. Et je demande, je demande toujours. Je demande la parole. Ni les nuits de lune claire où son corps fiévreux exigeait son inconnue présence, ni les nuits de lune noire où son âme sinistre saignait en cuisant sanglots. Ses souvenirs s'étaient dissous en lui. Elle l'avait regardé, les yeux soleillés de bonheur, et lui avait souri. Quels seront nos bruits de fond? De quelle couleur seront nos solitudes? Nous avons construit des villes pour être assiégées, des maisons pour être assignées à résidence, des idéaux pour nous assassiner, des refus pour remplir le ciel d'un vacarme assourdissant. Un jour, Bougainville nous découvre, soi-disant. Et en fait, Bougainville, quand il parle autour du monde, il a déjà dans la tête le mythe du vent sauvage. Et il tombe pile poil sur nous, et voilà, le mythe commence. Je parle de désaliénation. Je parle de ma peau, qu'on expose, qu'on explose, qu'on exprime à ma place. Désaliénation. Je te parle de Je marche devant avec derrière entre deux chaises. J'essaye les bonnes positions, je veux me sentir à l'aise. À cheval entre deux chemins, on ne me demande rien. On me dit d'aller de l'avant sans perdre d'où je viens. Je suis un être hybride, un moitié-moitié. Un doliprane, moitié plante médicinale. Un hip-hop, moitié chop-chop. Je nage entre deux eaux. J'essaye d'éviter la noyade. J'essaye de nager comme il faut. Entre deux langues, entre deux mondes, entre deux, je nais. Je meurs. Je nais. Je meurs. Je nais. Je ne savais pas les changements. Je ne savais pas parler aux passants. Je ne savais pas interroger la rue. Je savais pas interroger la rue. Je savais pas interroger la rue. Mais, du coup, je savais pas les changements. Je ne savais pas interroger la rue. Je ne savais pas parler aux passants. Je ne savais pas les changements. Je ne savais pas. Je ne savais pas interroger la rue. Je ne savais pas parler aux passants, je ne savais pas les changements. Je savais pas interroger la rue. Je ne savais pas interroger la rue, je ne savais pas parler aux passants. Je ne savais pas interroger la rue, Je savais pas. Je savais pas. Je cherche, tel une aveugle, l'impossible amour. Je cherche la poésie, le silence, le départ. Je cherche l'accord éternel des sens.
Voici le temps des retours, se tromper d'époque et nier ce qui arrive. Je devine dans tes refus le chemin lent qui reste à parcourir. Je devine le temps de tous les retours. Chaque retour est un renoncement. Je revois, sans le vouloir, le retour de la guerre. Celle qui continue à détruire le quotidien des hommes, celle qui chemine insidieusement en nous. Sur les chemins, le bitume, les pavés, gisent des êtres qui souffrent de l'attente, des êtres que nos terres ne contiennent plus. La mer du milieu les absorbe, les happe, les rejette, sur les rivages incertains, dans l'autre continent, sans amour, sans sépulture. Je ne figure plus sur tes géographies, je ne sais plus à quelle stratégie tu obéis. J'avoue ma fuite, mon évasion, mon recommencement. L'être ne sait plus quelle langue parler. Les oiseaux quittent la terre et s'envolent très haut, loin, loin de la terre. À présent, je me réveille avec le soleil, je me couche lors de son départ. Dans la nuit, je cultive des histoires, celles que mes ancêtres ne m'ont pas racontées. Kaneka, kri kaneka, kri kaneka. Kri kaneka, kri kaneka, kri kaneka. Kri kaneka, kri kaneka, kri. Kri kaneka, kri kaneka, kri kaneka. Kri kaneka, kri kaneka, kri. Ne jamais abandonner le bout de son chemin. Ne jamais se dire que ça ne sert plus à rien. Le suivre demain, puis après-demain, puis après-demain, le suivre comme un fou qui croit toujours. Kaneka, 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 avancer même quand le ciel nous tombe sur la tête. Espérer toujours qu'un jour l'amour vaincra la bête. Croire, encore et encore, croire que le cœur n'est pas mort. La nuit viendra d'abord, puis le jour plus resplendissant effacera nos torts. Cri, kaneka, cri, kaneka, cri, kaneka. Cri, kaneka, cri, kaneka, cri, kaneka. Elle fait demi-tour et s'arrête dans ce qu'elle imagine être une épicerie. Quelle n'est pas sa surprise lorsqu'elle voit l'intérieur de l'antique boutique. Un minuscule comptoir derrière lequel se tient une chinoise qui peut avoir entre 40 et 60 ans. Des étagères au mur sur lesquelles s'aligne une variété infinie de boîtes de conserve, des flacons et des bouteilles portant pour la plupart une étiquette à l'écriture chinoise. Plus loin, de vastes étagères posées au sol, avec du linge, des chaussures, des savates. Pendant du plafond, des masques de plongée, des palmes, des lampes torches, des sacs à dos, des arrosoirs, des fusils de chasse sous-marine. Contre le dernier mur, enfin, un immense congélateur près d'une vitrine réfrigérante qui offre toutes les limonades possibles, des bouteilles de jus, de lait et d'autres produits qu'elle ne connaît pas. Sous le comptoir, une vitrine propose brosse à dents, peigne, barrette, tube de pâte dentifrice, déodorant, flacon d'eau de Cologne. Elle n'arrive pas à voir tout ce qu'il y a dans ce qui lui paraît un fouillis, où chacun pourtant connaît la place exacte de ce qu'il désire. Elle se demande paniquée ce qu'elle pourrait bien acheter. La chinoise ne la quitte pas des yeux. « Tu veux quelque chose ?»« Oui, bonjour madame. Auriez-vous des tablettes de chocolat et de la glace, s'il vous plaît ?» D'un geste triomphant, la chinoise sort une caisse en carton qu'elle pose sur le comptoir. « Choisis quelle tu veux. » Stupeur, il y a des tablettes de toutes les marques, noires, au lait, aux noisettes, au riz. Elle attrape la première qui lui tombe sous la main, incapable de réfléchir.
La Chinoise range son carton et se dirige vers le congélateur, d'où elle sort un plat d'aluminium qu'elle démoule. Un bloc de glace blanche se détache. Laura crie presque « Non, madame, pas ça, une glace à manger. » Glace à manger? Pas manger la glace. Pour mettre dans le jus ou l'eau, pour glacer. Pas manger glace. Il ne faisait ni lune, ni soleil. Nous entendîmes un signe, puis deux, puis suite après suite, l'œil se fit prendre par surprise. Les bruits au lointain ne cessèrent d'ululer. « Ne tombe pas, mec! Ne tombe pas! » Et puis ça pue les lendemains de bulldozer. Et puis c'est triste. Un mardi avec des bleus dans le ciel, on dirait que le jour va finir par mourir. Et que la nuit va prendre sa revanche, mais rien non plus, rien non plus, rien qu'un restant de coltard moche. Il ne faisait ni lune, ni soleil. Alors il revient le mec. Il est là. Avec elle comme Bible et la route à reprendre, ils reviennent et puis... Il ne faut pas tomber, mec. Oh, pas maintenant. Pas avant que le récif nous donne son accord. Et puis c'est quoi toute cette foule? Et puis toute la beauté du monde se logea là. Toutes ces réponses contre mille beuglements. Debout, dit-elle, debout. Maintenant que l'œil n'est plus malade, debout. Debout! La curiosité, ce sont les poils hérissés de notre habitude. La poésie est un baiser entre deux langues. Il faut écrire les poèmes de telle sorte que si on jette un verre contre une fenêtre, la vitre se brise. Quand le drapeau est déployé, toute l'intelligence est dans la trompette. Ne désespérez jamais. Ne désespérez jamais. Davantage. Ne désespérez jamais. Ne désespérez jamais. Ne désespérez jamais. Faites infuser davantage. Faites infuser. Ne désespérez jamais. Davantage. La plaie reste lointaine ce soir. C'est la nuit d'amour qui chasse les démons. Tais la tempête et ravive la flamme. La plaie oublie la douleur. Elle écoute le souffle envahir sa chair, boit sa sueur, caresse son âme, tâte le temps qui s'éloigne d'eux. Lui se bat, se débat et s'apaise. Elle regarde le monde se fixer au mur, elle crie, gémit, s'effondre et s'éloigne. Irréel, ses yeux cherchent l'obscurité. Les quêtes se multiplient et s'éteignent. Encore une fois, tout se referme. Comment peut-elle aimer lorsqu'elle n'a pris qu'à mourir? Plus tard, elle se réveille de l'oubli. Son corps s'imprime de ses orages. Ses sens se plaignent de son départ. Le temps revient captif. Et puis
s'éleva le premier cri. Tuez! C'est de là que vient mon nom. Je m'appelle Paul Wamo Tal et je viens d'un petit caillou séché par le soleil. Je viens de là. Et de là, je suis arrivé jusqu'ici. Je viens d'hier. Et d'hier, je suis là, maintenant, bien avant moi-même. Je viens d'encore plus loin que moi-même. Et d'encore plus loin que moi-même, je suis à présent. Je viens de là, je suis arrivé jusqu'ici. Je viens d'hier et d'hier, je suis là maintenant, bien avant moi-même. Je viens d'encore plus loin que moi-même et d'encore plus loin que moi-même, je suis à présent. Je viens de là. Et de là, je suis arrivé jusqu'ici.